Luke sut Kipana Thupha bung 9. Seijui 12 kisollona. Chang 1. Chuin aman 12 ho chu akoukhomin, thilha ho jouse chung le natboldamna thuneina le thahat apen. Chang 2. Pathen gam thu hillhang le ding le anaho boldam dingin asolin. Chang 3. Nakhuljinnauva dingin tenggol ahim, sakhao ahim, chule changlhah le sum hitiho chu ima kiken hih un, sangkhol tho ni jong nei hih un. Chang 4. Nalutnau ina chun umun, chule chua kon chun potdoh un. Chang 5. Chule nalhunsah lou chanuva chu chuche khoa kona napotdoh tengule, hitiho chu amaho hetsahnan nakengphang uva leivui thinglhauvin, ati. Chang 6. Chuin amaho acheuvin, akho khoa Kipana Thupha ahillhangun, ana aboldam peh tauvin ahi. Twilutsah John thi. Chang 7. Hichun Herod lengpan thil kibol jouse chu ajan, alunggim lheh tan ahi. Ajeh chu mi abangin John athia kona thoudoh kit ahi, atiuvin. Chang 8. Abangin Elijah hung kilah ahi, atiuvin. Adangse vang chun malaiya themgao ho lah a khat thoudoh kit ahi, atiuvin ahi. Chang 9. Herod in, keiman John lu katan tan, ahinlah hiche athu kajah hi hoi koi ham, ati. Hichun ama mu atup tan ahi. Jesun mi 5000 avahvah. Chang 10. Chuin asolchah ho chu ahung kile kit un, athilbol chengseu chu ama jah a aseiyun ahi. Chuin aman amaho chu apuijin Bethsaida atiu khopia chun achomin achetan ahi. 11. Ahivangin mipin hichu aheuvin anung ajuijun, chuin aman amaho chu ana sangin, chuin ajah uva Pathen gam thu aseijin, chule boldam ngaiho chu aboldam tan ahi. 12. Chuin nilhum kon ahitan, hichun 12 ho chu ahungun ajah a, mipi hi acheuva akho ho le lou jao dunga gena le anneh akihol theina dingun soltan. Ijeh inem itile hikoma eiho gamthip a um ihiuve, atiuvin ahi. 13. Ahin aman amaho jah a, nanghon neh ding peuvin, ati. Chuin amahon ajah a, keihon changlhah pheng nga le nga ni kalval kaneipouve. Kacheuva hiche miho jouse dinga hi neh kagachoh dingu ham, atiuvin ahi. 14. Ijeh inem itile amaho chu mi 5000 jen ahiuvin ahi. Chuin aman aseijuite jah a, amaho chu 50 cheng chengin aloi loijin tousah un, ati. 15. Chuin amahon achuti bolun, abonchauvin atousah un ahi. 16. Chuin changlhah pheng nga chule nga chu alan, vanlam aven, hitiho chu phatthei aboh in, ahe balbalin, chuin mipi anga chu luipeh dingin aseijuite thu apen ahi. 17. Chuin amahon aneuvin, abonchauvin avahsoh keijun, chuin aneh mo u anong chengse paipeh som le paipeh ni alodoh un ahi. Peter in Jesu koi ahi aphondoh. 18. Chuin ahitin ahi, ama achanga atao petnin aseijuiho akoma aumun. Hichun aman amaho chu adongin, mipiho hin keima hi koi ahi eitiuvem, ati. 19. Chuin amahon adonbut un, John Baptist chu ahi atiu. Abang vangin Elijah ahi atiu. Chule adangsen malai themgao ho lah a khat thoudoh ahi atiuve, atiuvin ahi. 20. Chuin aman amaho jah a, nanghon la koi ahi neitiuvem, atile, Peter in adonbut in, Pathen Christa chu, ati. Jesun athi ding asei masa. 21. Ahivangin aman amaho chu, hichu koima jah a asei louna dingun hakhamin akhamchah in. 22. Mihem Chapa chun thil tamtah athoh a, chule vaipo upa ho le thempu pipu ho, chule danthu sun ho paiya uma, chule kithat tei ding, chule ni thum ni le kaithouva um thei ding ahi, ati. 23. Chuin aman abonchauva jah a, Koi hile kanung eijui nom a chun ama kingaitom henlang, niseh in athingpel kiput henlang, kanung hin jui hen. 24. Ijeh inem itile, koi hile ahinna huhhing nom a chun achan ding ahi. Amavang koi hile keima jal a ahinna chan a chun ahuhhing ding ahi. 25. Ijeh inem itile min vannoi leiset apumpin nei henlang, ama kisumang hen, ahiloule kisuse le ama dinga ipi phachom ding ham? 26. Ijeh inem itile koi hijongle keima le kathua jahcha chu Mihem Chapan ama loupina le Pa loupina chule vantil theng teho loupina a ahung tengle amapa chu ajachatpi ding ahi. 27. Amavang tahbeh a kaseipeh nahiuve, hikoma dingho kimkhat hi Pathen gam amu kahseuva thina tepkha lou ding aumuve, ati. Jesu vou kikhel. 28. Chuin ahitin ahi, chucheng asei kal ni get jen jouvin, Peter toh, John toh, chule Jacob toh apuijin, atao dingin mol chunga akaltouvun. 29. Chuin ama atao petnin, amaisu adanglam tan, chule aponsil abanin abangin, avah lahlah jengin ahi. 30. Chuin veuvin, mi nin akihoupin, amani chu Mose le Elijah ahilhonin. 31. Loupia hung kilah lhona Jerusalem a thina athohchai ding thu chu asei lhonin ahi. 32. Hichun Peter le aumpi ho chu a-imut soh ngui jengun, ahivangin hahjingin aumun, aloupi le akoma ding mite ni chu amuvin ahi. 33. Chuin akikhenpi lhona, akoma kona achedoh pet lhonin, Peter in Jesu jah a, Pipu, hikoma i-um hi eiho dingin anome, chule lhambuh thum song ung kate, khat nangma ding, khat Mose ding, chule khat Elijah ding, ati. Hiche ati chu hetoh louva asei ahi. 34. Chuin aman chucheng asei pet chun, meilhang khat in amaho chu ahin lekhun, chuin amaho meilah a alut u chun akichauvin ahi. 35. Chuin meilah a kon chun aw ahung gingdoh in, Hiche hi kachapa kalhendoh chu ahi, athu ngaiyun, ati. 36. Chuin aw hung gindoh phat chun Jesu achangin akimutan ahi. Chuin athipbeh un, chulai chun athilmu chu koima jah a aseipouvin ahi. Jesun lhagao bovop chapang khat aboldam. 37. Chuin ahitin ahi, akit nia mol chunga kona akumsuh phat un mipi atama tamin ana lamtouvin ahi. 38. Chuin veuvin, mipi lah a kon chun mi khat in, Houhil, nahenga katao ahi, kachapa ven, ama hi kachapa changkhat seh ahijeh hin, tin ahin samin ahi. 39. Chule vetan, lhagaovin amanjin, phulouvin apengjah jin, chule ahetlhu jin, achilphon alhan, asuhheh jin, lhalalalin alhajin ahi. 40. Chule anodoh dinga naseijuite henga kataole amahon la anodoh joupouvin ahi, ati. 41. Chuin Jesun adonbut in, Vo tahsanna neilou khanglamvai mite, nakomuva itihchan kaumpia, chule kakhongai ding nahiuvem? Nachapa chu hilama hinpuitang, ati. 42. Chuin ahung petnin thilha chun ahetlhun, nasatah in aveingoi jengin ahi. Ahivangin Jesun lhagao boh chu aphoh in, chuin chapang chu aboldamin apa apetan ahi. 43. Chuin miho jouse chun Pathen chungnung loupi jeh kidang asa lheh jengun ahi. Jesu athi ding asei masah kit. 44. Chutia chu athilbol jouse chu kidang asah pettah un, Jesun aseijuite jah a chun, Hicheng thu hi nana sung uva lutsah un, ijeh inem itile Mihem Chapa chu mihemte khutna kipedoh ding kon ahi, ati. 45. Ahivangin hiche athusei chu ahedoh pouve, ijeh inem itile amahon ahetdoh louna dinguva amaho a kona ki-im a ahin. Chule hiche athusei chu ama doh ding la akichauvin ahi. Alenpen koiham? 46. Chuin alah uva koipen chu alenpen dem ti angaitouvin ahi. 47. Ahivangin Jesun alung uva chuche angaito chu ahen, chapang neocha khat alan, akoma adinsah in ajah uva. 48. Koi hijongle hiche chapang neocha hi keima mina sanga chun keima eisan ahi. Chule koi hijongle keima eisanga chun eihinsolpa asan ahi. Ijeh inem itile nalah uva aneopen chu ama chu alen ahi, ati. Nadou lou chu nangho dia pang ahi. 49. Chuin John in adonbut in, Pipu, mi khat namina thilha nodoh kamuvin, chuin nangma kajuiju eijui lou jeh un kakham tauve, ati. 50. Ahin Jesun amaho jah a, Kham hih un, ijeh inem itile koi hijongle nangho doulou pou chu nangho lama pang ahi, ati. Samaria kho khat hin Jesu alutsah dau. 51. Chuin ahitin ahi, ama lahtouva aum ding phat alhin konin Jerusalem a che dingin amaingat changmelin, 52. Ama sanga thangkou asol masan, amaho acheuvin, ama dinga gotsa ana koipeh dingin Samaria miho kho khat a alut tauvin ahi. 53. Ahivangin aman Jerusalem a che ding amai angat jeh chun amahon ana sang tapouvin ahi. 54. Chuin hichu amu lhonin Jacob le John, hiche seijui teni chun, Pakai, vana kona meikong ahung lhah a, amaho hi akah vamna dingu thu pe leuveng nalung ham, ati lhon e. 55. Ahivangin ama akiheijin amani chu aphoh in ahi. 56. Chuin kho danga ache tauvin ahi. Jesu seijui dia kilom ho. 57. Chuin lampia ache pet un mi khat in ajah a, Nachena chana jui inge, ati. 58. Chuin Jesun ajah a, Sial hon ko aneijun, chunga lengvacha ten jong bu aneijun, Mihem Chapa vangin alu ngapna mun aneipoi, ati. 59. Chuin aman achomkhat jah a, Neijuiyin, ati. Ahin aman, Pakai, amasan kachea kapa kagavuina ding thu neipen, ati. 60. Hichun aman ajah a, Mithi hon amithiu kivui nauvinte, nangma chenlang Pathen gam thupha gahil lhang le tan, ati. 61. Achomkhat man, Pakai, keiman jong nanung jui inge, amavang amasan ka inkote kagalhahna dingin neilhan, ati. 62. Jesun ajah a, Mi koi hile langkon tuh tah a akiheiya, anung lam vea chu Pathen gama hoi ahipoi, ati. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.